strangest thing. It's shorter than you think. No think. Ini kita kedatangan sepeda Drift Jam lagi. Ini teman kita namanya Mas Rizal yang punya sepeda ini Drift Jam ya Mas ya? Bener ya? Tapi custom trial. Drift Jam custom trial. Ini sepeda trial istilahnya ya. Untuk frame-nya sendiri nih, frame dari apa Mas frame-nya? Punya Polygon Cosmic DX. Polygon 26 in. 6 in, 26 in ya. Polygon Cosmic. Cosmic DX, Polygon Cosmic DX ya teman-teman. Dari saddle dulu ya. Saddlenya ini menggunakan apa Mas? Saddlenya ini mengkaitkan pinanya BMX. Dari BMX ya? BMX, oke. Di handlebarnya Mas? Handlebarnya pakai Tramer Sporty. Di stemnya Mas? Stemnya pakai apa? Pakai Pacific. Handgrip. Seri, tapi sudah ada locknya. Sudah ada locknya, ya. Double lock ya Mas ya? Iya, double lock. Ya. Terus di bagian bricksetnya Mas? Bricksetnya Shimano MT200. Shimano MT200. Ya. Ini Shimano MT200 ini ternyata sangat fenomenal ya. Dan banyak juga yang pakai. Ternyata barang ini bukan abal-abal lagi ya teman-teman. Lumayan lah. Oke, sangat lumayan pakem. Di bagian rimnya Mas? Rimnya pakai Volker. Rimnya pakai FR30. Volker FR30 plus ya. 26 in. Ya. Di bagian rodanya Mas? Rodanya ini Swalby tabletop. Swalby tabletop. Oke. Swalby tabletop ini juga sangat terkenal ya di ban Swalby ini. Dan di bagian koroknya Mas? Korok custom tricking bag. Custom ini Mas ya? Iya. Koroknya ini merek apa ya? Saya lupa. Merek Bengal. Bengal. Ukuran 160. 160 di bagian depannya Mas ya? Ya, depan belakang sama. Depan belakang sama. Di bagian hubnya Mas? Hubnya pakai Tramer 009. Tramer 009 ya. Bottom bracketnya Mas? Pakai apa? Satu set ini dulu sama ininya. Oh, bottom bracketnya ya. Satu set ya Mas ya? Iya, bawaannya ya? Iya. Ya. Untuk bagian pedalnya Mas? Pedalnya juga nang series Mas. Yang penting series. Yang penting nge-grip dan kuat. Oke, ini single ya? Iya, single 16T. Yang depan pakai 22T. Yang di depan kita ya, ini di bagian depan. Ya. Ini pakai single juga? Ini sebetulnya 3 speed sih Mas. Ini 3 speed saya lepas jadi yang satu jadi pengaman, yang saya pakai yang 22T. Seat postnya apa ini Mas? Seat postnya ini punya trail Mas. Bawaannya trail? Ya, punya trail. Ya. Oke. Ya teman-teman, itulah tadi sedikit review kita untuk sepeda ini. Ini Polygon Cosmic DX, Cosmic DX. Ini sudah dirubah sama masnya dengan sepeda DJ sebetulnya dari awal sepedanya, terus dibuat latihan trial. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya. Terima kasih. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think.
Oke.